Wel, Gruff, dyma ni. Castell Caernarfon, lle fydd y sioe Annwn yn digwydd ddiwedd y mis. Ond mae rhaid fi ofyn, Gruff, os wrth edrych yn ôl ar cyneuon ti wedi sgwennu, yn enwedig allan furries, man, da ni'n meddwl am laser beams, lliwi a llachar. Ydy hwn wedi bod yn rhyw, ti'n bod, rhywbeth yn yr is ymwybod falle, lle yw ti wedi meddwl, swn i'n licio neud sioe, sain a lasers rhyw ddiwrnod. Wa, cyd i gwyddiad ydy o, jyst, wnaeth yn holi am ddefnyddio'r cerddoriaeth ar gyfer sioe goleuadau. Ond, ia, bendant, efo sioe super furries, mae'n dyn ni defnyddio lot o laser. Dwi'n fan mawr o New Order, a ni'n arfer mynd i weld nhw pan ni'n yn ddardegau. Ac ddyn nhw o hyd efo lasers mewn cyfnod pan nhw ddim rheolau i defnyddio nhw'n saff. Ydyn oedden nhw'n sythu nhw mewn i'r cynulleidfa. dwi'n cofio cael cyfarwyddyd unwaith gyn fwy goleuadau efo'r subfurries. Beth bynnag ti'n neud yn ystod y gig, paid a troi nôl, paid a edrych yn ôl, neu gyd i dy ddallu yn llythrenol. Yeah. Ond nes i droi, a wedyn pam ni'n, a ni'n meddwl bod fi'n iawn, wedyn pam ni'n gyrru adra, nes yna, a ni'n edrych ar ryw arwydd, a ni'n beth i gweld o, a ni'n meddwl, oce, dwi'n rhaid i bod i fedd. Ond, ti'n bod, mae hon yn sioe sy'n cyfuno sain a goleuadau laser. Rwan, so mae rhywun yn chwyfrydig iawn wrth gwlad hwnna. Ac yn enwedig wrth gysidro bod o'n mynd i fod o fewn muriau Castell Caernarfon. Sut wyt ti'n disgrifio Annwn felly? Wel, y syniad gwreiddiol oedd o'n mynd i ddigwydd yn Glastonbury yn 20-20. A oedd o'n mynd i trio gyrchuddio'r dyffryn i gyd mewn laser. Oedd o'n mynd i fod trio gloch boran neu rhywbeth. A felly nes i ddefnyddio fatha gynnaf i ormod o gynion rwan. Felly gynnaf i gynion fatha bachog, byr, pop, math o beth. A wedyn gynnaf i'r stwff irach, electronic, distaw. A wedyn wnaethon ni ddefnyddio'r hynna i greu y patrymau laser a pethau. A fel yn Glastonbury, oedden nhw'n angen cae efo wal rhwnd efo. Felly dyma pan mae o fama. Oedd o bron y digwydd yng Nghaerdydd. Mae'n siŵr bod castell yn handi achos ti'n gorfod adeiladu ffens newydd. Traffaeth ydy fatha symboliaeth erchyll Castell Caernarfon a yr hanes trist y lle i nifel Cymru mewn ffordd. Oedd yn bwysig creu rhywbeth efo hunaniaeth Gymraeg iddo fo, jyst defnyddio'r castell fel cae a waliau. A di rhaid bod yn uchelgais gyda fi chwarae cystill. Ond mae'n cyd-destun sioe lasers, neith o weithio'r oce. Okay. A wedyn mae'r yn ôl pob sôn, mae'n well os ni'n bwrw glaw. Felly mae rhywbeth sy'n gwneud mwy o synwyr i fod yn eryri na un man arall, mae'n ffordd. Achos mae'n brofiad lle mae pobl yn cerddod y gwmpas y castell, dyna fydd y syniad, a mae gen ti set o gynnion byw yn y canol, ond... Ie, fydd o'n mynd mlaen am 4 awr. Waw! A wedyn, mae'r enw Annwn jyst yn cyfleu bod o'n cyfleu fi mewn i reality gwahanol a byd gwahanol, ac yn syml iawn. A mae'n brofiad psychedelic yn ôl y criw sy'n neud y sioe oleuadau. Dyna maen nhw'n trio creu. Byd gwahanol a diolch yn syniad mawr a clyfar, mae'n ffordd jyst mynd â pawb i'r arall. Ond fydda i'n gwneud set 400, sydd ddim yn syniad o lot, ond mae'n para tawr hanner. 400 yn para awr hanner? Waw! Felly dyna di'r syniad. Wel, mae Lenny, Gruff, wrth ni edrych yn ôl, mae yna sawl carreg wylltir wedi bod i chdi mewn ffordd yn does. Gynharach yn y flwyddyn, oedden ni'n nodi 30 mlynedd ers gig olaf a coffi, yn oedd chi ail gyhoeddi hefyd dal yn do. Ac chydig yn ôl, wrth gwrs, 20 mlynedd ers Phantom Power, y Super Animals.
sut deimlad hynna i chdi? Pan ti'n cyrraedd y cerig milltir yma, dio'n gyfnod i chdi edrych yn ôl ac adlywyrchu neu? Sut ti'n teimlo mewn bethau yma? Ie, mae'n fatha pen blwydd i rhywbeth bob mis, swan. Trio peidio cymryd o rhy ddifrifol, a trio peidio mynd ar goll yn y gorffennol. Ond mae'n braf cael y recordiau ar gael mewn print, a fyddwn ni gymaint o waith i mewn iddyn nhw, a fyddwn ni fwynhau gwneud nhw gymaint. Mae'n dim o braf bod nhw ar gael mewn ffurf gorffenedig, a mae nhw'n brosiectau da ni wedi medru edrych ar eu holau nhw a gwneud yn siŵr bod nhw'n iawn. Ie, chdych chi wedi ailgyhoeddi Phantom Power ar vinyl do, ag hefyd al yfyd fa coffi. Do. Mae'n hawdd jyst anghofio am bethau da ni wedi bod yn trafod rhyddai bethau fa coffi ar vinyl i stolwm, achos ddeithio nhw allan ar vinyl ar y pryd. Oedden nhw'r gazetia a bethau. A wedyn, ie, mae'n braf. Mae'n rhywbeth braf iawn i fedru wneud a cael y cynnion ar gael heb unrhyw uchelgais arbennig ydyn nhw. Just bod nhw'n ôl mewn print. Ie, bod nhw'n mynd i'r angof. Ie. Yeah. O ran ti'n sgwennu a perfformio ers pedair degawd erbyn hyn, dwys, a ti di rhyw fath o lwyddo i ail greu dy hun yn aml iawn, dod o'r bandiau fel artist unigol, neon, mae'n gymaint o bethau. Ti'n sgwennu opera, ddiweddar, ti'n sgwennu ffilmiau, i theatre. Be sy'n dal i ddyrru di mlaen, Griff? Be sy'n dal yn sbardino'r meddwl na i greu? Dwi dal yn dysgu. Dwi dal yn dysgu am cerddoriaeth. Dwi'n chwilfrydig os oes gyfle i trio peidio ailadrodd fy hun. Achos dwi'n meddwl, yn anochel, dwi'n ailadrodd fy hun trwy'r amser. Di'r cynnion ddim yn anhebyg i bethau dwi wedi gwneud o blaen. Ond dwi'n trio rhaid fy hun mewn sefyllfaoedd i peidio ailadrodd fy hun. Hyd nod os dwi'n diwedd jyst yn ailadrodd. Yn arwyr i tyfu fyny, oeddwn i gyd yn ei recordio ni i geiniau. A di chwalu ar ôl chydig o recordiau, neu mae'n siŵr bod fy arwyr i wedi newid wrth i fi fynd yn hun. Oedd na ffrind i fi wedi prynu llyfr o ganeuon Serge Gainsbourg, yr artist o Frank i fy rhywbryd. Ac oedd na fatha 600 o ganeuon yn hwnna. Ac rydw i'n meddwl, lle mae hynna'n medru bod yn normal hefyd. Felly dyna di'r nod. Catalog anferth fel hyn yn y diwedd. Wel, dwi trio peidio rhoi pwysau i wneud unrhyw beth arbennig. Ond just, ia, dwi jyst yn dadal mwynhau. A bore yma, wrth gwrs, mae yna sengl newydd sbon, Celestial Candy Floss wedi glanio. Dwi'n rhaid i ddweud am y sengl yma, ta, Grill? Si recordio, o'na rhyw ddwy flynedd yn ôl. O'n i ar daith o Frank, a nes i recordio hi ar ddiwedd y daith. Efo peiriannydd da allan fyna, gyda'i recordio reit fyw. A wedyn, eisiau weithio fo Gruff a Barwell ar fatha trymnenau llinynol. Wedyn mae yna linynau'r bob can. Felly mae fatha pop clasurol. Oes album ar ei ffordd gen ti? Wedyn fydda album allan mis Ionawr. Ionawr 26 fydd yn nesa. A wedyn gobeithio teithio wedyn. Dwi wedi rhoi un can newydd yn y gig yn fama. Mae yna chydig o ganeuon hir a distaw ar y record newydd hefyd. Wedyn byddai'n canu un o'r un yn fama am y tro cynta. A wedyn gobeithio teithio yn rhyngwladol wedyn blwyddyn nesa. Dwi wedi bod yn teithio llawer ysbelan. A mae pethau weld, ia, ella'n deffro chdi bach ys y cyfnod clo. Wedyn trio teithio eto. Gweld beth mynd o fel eto. Gwelsi mae'r byd erbyn hyn. Ia. Yn ôl at Annwn yn fyny eto.
achos mae gennych chi sawl perfformiad yma, does, ddiwedd y mis. Beth ti'n obeithio fydd ymateb pobl, neu sut fysa ti'n gwerthu y sioe yma mewn brawddeg i bobl, Gruff? Wel, just, os ydych chi'n mylicio cerddoriaeth fi, mae'n oce, mae'r fydd y gawch chi watchad leisys am bydder awr. Dwi'n edrych ymlaen, fydd o'r eit wyllt, fydd o'n uchel iawn. Mae yna system sain anferth mynd i fod yma. A fydd o'n brofiad psychedelic eitha gwyllt. Dwi'n byd clyfar, mae'n ffordd. Dwi'n just yn brofiad i, mynd mewn i fyd gwahanol. Wel, poblwci chdi efo sioi a poblwci chdi efo bob dim sydd i ddod hefyd. Diolch yn fawr iawn. Diolch am siarad efo ni, mae'n hyfryd siarad efo chdi. Diolch yn fawr iawn. Diolch. Diolch chdi.